Bo ʒiɛmani n-lee ka ti na ŋɔ? Niriba ayi daalikauli ku lahi pali. Niriba ayi lahi gbaagi alikauli. Nyama di palibu ti nyɛla tɔbu. M ba nabiya paɣa musuulo. Nyama ashaara lan kpalim kpiɔŋlan wuni. M balima m pali alikauli maa. To amaa o bin poti ni bin di o vi o dunia ni ba. Alikauli baabu bi tu. To amaa ya di palibu ka ti bɔra. Alikauli baabu, alikauli baabu bi tu. To amaa ya di palibu ka ti bɔra. Alikauli baabu, alikauli baabu bi tu. To amaa ya di Na, tuma bɛ wala. Ti gbihira. Isima. Naawuni zuɣu maa bi gbihira. Oi! Naawuni zuɣu ni zaŋ gbana la chaŋ ti pali alikauli. Poli maa gbana maa, Naawuni zuɣu ni zaŋ chaŋ ti pali alikauli. Naawuni zuɣu ni bi zaŋ li pali alikauli maa, yuŋ saha shɛli kam yi ku dɔni n-nyari m biŋgomni. Ka m ba ti yɛli ma ni Naawuni zuɣu ni ni bi labisi gbana la chaŋ ti ti n zo la, bee ni bi zaŋ gbana maa chaŋ ti ti n zo maa, ni n ku nya gombihi ni n ni ku maai ma. Di saha ka yuma ni ku nyo bee m-be hal ka biɛɣu ti neei, n nina ku neemi lala hal ka biɛɣu ti neei. Di zuɣu ka n kana ti gbahira ni m mala saawara ka zaŋ gbana maa labisi ti ti n zo maa. Shintɔŋ ka a nya maa. Eh? Shintɔŋ ka a nya maa. Ka a bi gɔni ninsal nyɛ shintɔni maa. Ŋuni ka a nya maa. N-dɔgɔ a yɛtɔɣa bi niŋ yɛm maa. Bɔ n-nyɛ shintɔni? Nyini a jɛrigiya bee o? A jɛrigim bee o? Dɔdɔ n-jɛrigi wula? Ka wula hankali n-kana ti dira fiila ka di bi mali yin tɛha ka di ti ʒibini kaman ni shintɔni ka n nya maa? A ni nya m ba maa, a ni nyo maa ka di yɛn neei bo ka o ye. N daa m-bala, a bɔh o ka m bɔh a maa, neem bo ka o ye. To ka m ba ŋun yina yaa, ŋun di pun bɔri ni o chaŋ ti be luɣ shɛli polo zɔri kani. O ni yi maa kaman m o yɛn bɔri o tuun o kuna ka zaa ti beni. A mi ku, a ku bɛ, a ku nya bia hali ti zaŋ ʒiɛɣu, a mi ku ka bɛn be sukpee kali la. Nyini n tɛha ka yɛmbo n kana ti mala saawara man ni bi gbihiri shɛm, ka di ka a tɛha ka di ti nyɛla nyin bɔri ma ni m ba neembo ka o yɛn kana n-gom maa ni ti yɛri ma n-zaŋ kpa alikauli maa polo. N tɛha nyɛ ŋuna a ku zoomi m-pahi yɛm zuɣu, a haŋkali maa bi saɣisa. Ah, di ŋɔ m-be yaa yɛtɔɣa maa ti ni kuli niŋ jia shɛm yɛli ya. Di bi tu ni man chɛ ka man fali chaŋ yiri. A bɔhi nyin zaŋ gbana maa ya ka a mini li lee chaŋ, ka a lee zaŋ gbana chaŋ ti tu ka lee hali beni kaman su yili ŋɔ a ti ni kuli ŋmaai yɛtɔɣa maa jia shɛm m-bala. A yi ni zaŋ polo maa ti o ka a zaŋ ti o ka yi ti haai kaman lee su yili ŋɔ dom ti pun pirili mi ti tab ka ʒi o ŋɔ dom yili ŋɔ ŋɔ man yi kɔŋ li ŋɔ ooi n lee ti ku taba m pɔri Naawuni. A mi ŋuni? Ai man ŋɔ man ŋun ka kuli n ku taba. Nyini ni nya a tooi ŋmɛma. Shee buɣimi. Shee ni wula. Shee buɣisi. Nyini n tahi ka yambo. Nyini yuna mi ka lihiri naa zuɣu saɣasima o. Ai la ilaha illallah. Yaari lihiri naa zuɣu saɣasima. A ti na ni nya ti paɣa ka a zuɣu mɔri. N daa bɔri maa. Kai man yɛlimi ya. Yɛlimaŋli ka o yɛli maa. Kuuma. Ka yɛlimaŋli bala. Chuɣu zaŋ chaŋ ti ti o. Yili ŋɔ ŋɔ naɣ zuɣu man ku tooi kɔŋ li. Man yi kɔŋ li to yɛlli mi m-bala. Naawuni ti mi ni yɛn nyɛ yɛli din nyɛ yɛli ʒiya ku zuɣu ni yili ŋɔ, amaa ka ti ka ti ka ti mini ti tuzɔ paɣaba maa. Chuɣu zaŋ chaŋ ti ti o ka ti vuhi. Wula? Chuɣu zaŋ chaŋ ti ti o. Nyini nyini Alikauli kpaabu, alikauli kpaabu bi tooi to amaa ya di palibu lan gari oyo. Ka bo ʒiɛmani n-lee ka ti na ŋɔ? Niriba ayi daa alikauli ku lahi pali. Gafara yi wani ma. Gafara. Wa wa wa. Gafara yi wani ma. Kasa. Kom be lɔri maa ni, kom lan kani. Kom lan ka lɔri maa ni. Antiri. N ku dami gili yaa wuma. N maha maa ka n ku dan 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 dan. Naa. O, ŋɔ bɛ zaa na. Naa. Ti daba ayi. Naa. Wai. N ku dan dan ŋɔ polo maa. Ka bɛ wuhi ma bahi na ŋɔ polo maa bia nti zaŋ zaŋ ma na ti tiri wuhi yili ŋɔ. Ya maa bi bi mi yili ni ka yi chaŋ ni dole ka yɛn O ya maŋli ŋuna o bi nyɛ gbaya zaa di kuɣu shɛli. Waa n nya alaafee n tahi ma maa na. Wai eh ni kana yi ya ŋɔ maa maŋ mi mi ni ti ya maa mini ya ŋɔ maa di daŋgiya pam. To, daliri mini tahima maa na. To di zuɣu ka n yi ni mi ni ti ya maa mini yɔŋ maa di daŋgiya. To, daliri shɛli din mali tahima na yi yɔŋ maa nyɛ na o sorry n ŋɔ bɛ wula ti daba ayi o to lala yɛltɔɣa maa ku muɣisi ma ka nyɔɣu ni doro maa ka n yɛli ni n wuhi napɔŋ n kana ti paaya n ni zaŋ lala alikauli maa n zaŋ ti ya. To, alikauli maa daliri n-nyɛ Afei Sahaku mini m ba n-daa mali alikauli ka di ʒe m. A mi alahiʒi naa sani. To, ka di ʒiri ni lala gbana ŋɔ maa ni bi zaŋ na ti zaŋ ti nya di ku niŋ viɛnyɛliŋga zaŋ ti To di zuɣu ka n kpuɣi napɔŋ kana ni ti zaŋ lala alikauli maa n zaŋ paaya n zaŋ ti nya. Di zuɣu lala alikauli maa m-bɔŋɔ. Yili polo maa gbana maa di ka n zaŋ na maa. A ni niŋ alibarika ni. Ami. Naa ni chɛ ka yi diri daanfaani. Ami. N ka ti diri daanfaani. Mali zo n-tahima maa na. Ka yi di. Ka taali ka n yɛli. Ka taali ka n yɛli. A nyɛ gbana ŋɔ maa. Madi, tinim ni ʒi yili ŋɔ ni, tinim mini ti yidan sunsuuni, alikauli shɛli din beni maa, alikauli maa ku tooi gbuligi hal bilifu ŋɔ. Di bi yɛn gbuligi hal bilifu ŋɔ. Di bi yɛn gbuligi. Neeli, ka m mini a zaa ka o daa zaŋ ʒili yɛli yɛtɔɣa maa. Yɛla ka o Yili maa gbana maa yɛtɔɣa bee o? Ma yi yɛn yuli ti ti yɛli ni noli dirimi. Ŋuni lahi yɛli, man gba zaa sa yaa. N niri, di zo n-tahimi maa na, yi ku lahi yɛn yɛli yɛtɔɣa gbaŋ maa, yi ku chɛrimi ka di yi alikauli maa. A ni kana maa sambani ni ka ti doya, ka yili puuni ka ti be maa. Yaa n kana maa ka yili puuni ka ti be maa. Naa, ti daba ayi, o hali yi ŋɔ be wula? A nya bia bɔrila naɣibu ni nɔɣu daba ayi maa a ni niŋ di duhi shɛm maa. Man jɛli mi pun yɛla. Bɛ ku o ka lan wumdi Jɛkɔb kumsi. O ni kul yɛla shɛm maa ka bɛ nya a nyɛla zaɣ kurili ka dira ka nyura. A gba baŋdila yɛtɔɣa maa din chaŋ ti lu shɛli ni ti ku tooi yiɣisi ti yidana maa daalikauli. Ti ku tooi yiɣisi ti ku tooi yiɣisi yɛtɔɣa maa. Zombiɛli maa ni kul yɛla yɛtɔɣ shɛli ka zo Naawuni zombiɛ Rasulillahi ka zo ti zaaha ni ti yɛn kpi n-dɔni ti kabu ni shɛm. Lala adiini ti niŋ yɛda. Polo maa gbana. Ti niŋ yɛda. Ma chɛ ka ti deei gbana maa. Di nya a ni lɛbi. A ka yɛmbu, wula ka niriba mi kuli yɛn kpe? Man jɛmdi o zaŋ gbana maa chaŋ ka. Chɛ ka a fali saha ŋɔ chaŋ guhi ŋɔ biɛla. Kana ti ka ti baŋ ti yɛn bahi n bi gbihiri gbana ŋɔ maa zuɣu yuŋ yi paagi A bɔri a paya saha ŋɔ di zuɣu ka n zaŋ gbana maa na nti zaŋ ti o ka o ti o zaŋ li wuhi ya maa. Zaŋ chaŋ gbala ni nti zaŋ ti o bɛ gbala ni la yɛn ti tooi ka kana. Ma o chaŋ gbala maa ni o ku nyo di. Amiliya, ka n ku ʒiya ŋɔ ka a ŋmɛri o tooni. A bi nya ni jɛma. Ni ku ʒiya ŋɔ maa, a maali tu ni a zo n-suhi. Zomiya suɣulo, zomiya Naawuni, yi bi Ashee bi deegi zɔri gbana ŋɔ maa. daadama suhi. Yi bi deegi gbana ŋɔ maa, Naawuni zom Yaa ku shee da ee zaɣibili zɔri zaɣ kurili suhi. A li ni yɛli yɛtɔɣa shɛm maa, pali n-nyɛ li. Pa, zom Naawuni, kaman ni kana ti yɛla yɛtɔɣa ni deegi gbana zaa zuɣu ka a ni o chaŋ gbala ni li yɛri ma yɛtɔɣa yoli ŋɔ. Ma ka paɣila. Wula n-zaŋ chaŋ gbala? N-zaŋ chaŋ gbala nti ti ŋuni? Gbala ni ŋun lee be nimaani, di pa kpiimba m-be nimaani. Eh? Ka a bɔhi ŋun ni chaŋ shɛli, Man nyin bi yɛn kpi. To ŋun kpiya, o chaŋ ti tuui o bila, di zuɣu yaa zaŋ chaŋ ti tuui o. Ŋun lee kpi? Amina, ŋun lee kpi? Ma to kpi maa zuɣu chɛ ka ti deei gbana maa shɛbu mɔpilli ŋɔ ni. Ti ku deei li zaŋ shɛbu mɔpilli ŋɔ ni, ti ti ku bɔri ka ti yihi. Amina, Afisa ku kani. Eh? O beni. To paɣa nyɛ suɣulo, deemi o daa maani maa zili miya. Ti yɛl a mi yaa, alikauli m-pa di ni, ka nyɛ napɔŋ yɛn yi yili ŋɔ. N shino ka o na sa dundɔŋ ŋɔ maa ni n-chɛ ka o ku. Ka nyɛ napɔŋ yɛn yi yili ŋɔ. Dundɔŋ ŋɔ, Naawuni ka a chɛ ka a ti kuui yi dundɔŋ ŋɔ ni o. Yaa di tu, Naawuni a chɛ ka n kpi tuui na, a ni kuui yi dundɔŋ ŋɔ. Ma, chama zɔri. Afa chama, chama ti bi bɔri firi yili ŋɔ, chama, chama ti bi bɔri firi yili ŋɔ, chama. Naawuni n shino, chama lee ti bi bɔri firi yili ŋɔ. Kamina Afizu, kamina, kamina Afizu. A chama a ni daba tab maa wula. Kamina. Yi kula niŋ yan kuri ba maa. O yaa ŋɔ o bala. N bi kpihira, gbana ŋɔ maa zuɣu n bi kpihira, ka m bini nya, ka n daa maani n nyɛli. Ka ti yɛl a yaa, alikauli n-nyɛ li, alikauli n-nyɛ li a mini o sunsuuni. Tiŋ shee to yim yili ŋɔ. Yaa yim yili ŋɔ. Ma ka nyɛ min daa lihi. Ma nyɛ min daa lihi. Ma ku jɛra ka ti fiɛ ti fiɛ o. Anyi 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 o ti ka ti jɛ yɛli tɔɣa ti jɛ yɛli. To yi tɔɣa jɛ. Chɛma ti jɛ tɔɣa chɛma. Yi bɔri ni bi gbihi ma yi du. Ma yi ni to ko. Ana bɛ gbihi. A bi gbihira so n-gbubi a nini. Yi ni to ko ku na ti yɛli tɔɣa ti Yi ni to ko ku na ti yɛli tɔɣa ti Afa na to abi na to an bahi nyaa ku nyɛ shɛli dundɔŋ ŋɔ ni. Kuli maa yimi wula ti mina bɔni. Wuya ti mina bɔni. Fibo ka a bi tiri ti. Ye fibo ka fibo ka i bi tiri ti. Fibo ka i bi tiri ti. Ali so bɛ Nyama a nyini n pɔna nyina ali a niŋ a nyaa ku nyɛ shɛli o. chɛma di saɣi ti niŋ yɛda. Nyɛŋuna nin taɣa pa. Nyama naa zo n pɔna afa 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 jɔn. Naa zo ka chɛ ka ti nyɛ ti mina kpi. Ee tɔɣa yoli ŋɔ chim. Amina Naawuni. Naa bi karamba gabbu. Amina Naawuni. Alikauli gbaabu, alikauli gbaabu bi tooi. To amma ya di palibu lan gari. Ka daa yi ku tuma niŋ baɣa deei bina ni bi gbihiri maa zuɣu. Ka m bini n-nyɛli, ka m ba bini n-nyɛli, yi dan daa maana n-nyɛli. Dunia ni ti wahala yi tiŋ shee na, n kana ti boli ya ŋɔ hali yi ŋɔ lala hali nti kpɛna ti yɛli ka bɛ ti wuhi ma bahi na yi ŋɔ maa. Di palibu ti nyɛla tɔbu. Naawuni n-yɛli na. Balima m-pali alikauli maa. To amaa o bin poti ni bin di o vi o dunia ni maa. Alikauli gbaabu, alikauli gbaabu bi tooi. To amma ya di palibu ka ti bɔra. Alikauli gbaabu, alikauli gbaabu bi tooi. To amma ya di palibu ka ti bɔra. Alikauli gbaabu, alikauli gbaabu bi tooi. To amma ya di palibu lan gari oyo. Yi n guhiya chee, n bɔrimi ni n dana, yi ni ti lan zaŋ tam teebuli kuŋ kpaliŋ ka n kamaana, yi lan labina. Ka ka shɛli woo liɣiri maa na bi kpe ti nuu ni, ti ni zaŋ na. Man man ni kuli Yi bi yɛn toma mi ʒini ni biɛɣu kam piriti namda m-piri sariti kanna yi yili ŋɔ ka yi niŋdi ma maraaba, ka m maraaba zuɣu n-tahi ma na. Yi be nimaani n-nyari ti gindi ka yi nyari ti gindi chaŋ. Yi ku kanna suuri dira ka teebuli kuŋ ʒiya biɛɣu kam ka n kanna bahi ya ma ka n chaŋ ka m maraaba zuɣu n-tahi. Salibu bɔhi wum ka yɛli zaa. Salibu bɔhi wum ka yɛli zaa. A ni baŋ a ni kana ti yɛri shɛm maa, so Naawuni. Oo, salibu bɔhigu ni ka yɛri zaa. Di zuɣu yi yɛn toma mi ʒimi, ka n gba ku ʒiya ka yi nyariti ka yi chinchina gbunni vibiri ŋɔ maa, lala ka yi bɔri ni yi toma ʒimi. Bula m-bala maa. Ka pa ni talahi zuɣu, a ni ku lihi ti maa ti malila naba ayi chana, ka mali nuhi ayi, ka mali nina ayi ka ti naŋgbana ne, ka ti ni ku ʒiya ka ka bukaata mi ni binshɛɣu zuɣu n-na gbaai ti ʒii maa. Ka a kpahirila suhu ka lihi biɛɣu ni ka pahi suhu ti ka nia ni ti faai. Ti ka nia ni ti faai. Binshɛɣu zuɣu ka lala binshɛɣu maa mani n-niŋ ya ʒini, mani n-nyɛ Naawuni, mani n-niŋ ya ʒini ka yi yɛn niŋ gba ʒini. Lala binshɛɣu maa mani n-niŋ ya. Bula ka yi kana ti yaai, ka lahi man mini m bihi ti di di, ti di nyu. Timiya ma man liɣiri kaman yi. Man kɔŋko n-nyɛ ma man yiŋ ye, man ka niŋ kana ka yi tiɣisi n yee pata man ko n-nyɛ ma. Man ko n-nyɛ ma. Kama ni niŋ ya. N ŋɔya, waɣa ŋɔ ŋuna ka ni tib o bee ka yi zaŋ m bini ti ma ka n chaŋ. Ka lan di ʒila n yiŋa. Naawuni bɔrimi ni yi zaŋ m bini ti ma, yi zaŋ ti ma na, yi ti kana yi yiŋ ŋɔ, yi fiɛbimiya ma tiligi luhi. Yi ti ma liɣiri maa ka ti lan nya ma yi yili ŋɔ, yi fiɛbimiya ma tiligi luhi. Zaŋmiya bini ti ma ka n chaŋ. Mabia ka gba kpɛm ti tahi di bi niŋ a tahi sima di bi niŋ dundɔŋ ni m-bala bɛ mini a bihi saɣimi bee ka lala ka kpalim kɔbisi yopɔin ni pili zuɣu n-kpɛla yili ŋɔ ti tahira ma ni yi paai kɔbu kuna hali ni zuɣu so na ʒi n-kpɛna yili ŋɔ nti bɔhim ma ni ŋɔ samli ka yi a baŋ la di zuɣu a kpɛla yili ni a maarila a maŋa dundɔŋ ni m-bala Amaa o kana ti a yɛn yola samli maa a yɛn yola samli maa n yi yoli ka lahi nya yili ŋɔ bee ka a paai mini ka a nuu yili ŋɔ dunoli ni kum buɣa a lahi nyɛli. Amaa o kana ti suugi teebuli zuɣu Di bi nya maa bindira n ka yɔami ti dihiya. n yɔami Ma ni ɛ yiɣisi sɔŋ ma bɛ ni chɛ yɔli paɣa paɣa ti ma naɣ ku ma maa ka yɛn tia maa niŋ n yɔli o ni ti zaŋ buo bindira ka n chaŋ. A ti nya maa yili ŋɔ dahi chɛ nyin sɛbimi ma a lahi nya tiligi paai kɔbisi Chɛ chɛli a di ko yɛn fo maa gbaai ti maa ni chɛ ŋɔ lala. bɛ nya O yi yɔma ka yi ti lan nya ma hali yi ti ku lan gɔri n gba yi ti lan gari yi yili ŋɔ sambani ni. Yi Fo maa ŋɔ n fo maa. A yi yɔli mi taa ka a lahi kpɛri yili ŋɔ ka ti na. To dama a yi yihi li n-zaŋ niŋ nuu ŋɔ ni ka n yi yi yili ŋɔ duu hali man ba yi ti lan gariti yi yili ŋɔ sambani ni yi fiɛbi nyo tiŋa. Zaŋ niŋ na. Di mi nyɛla a kɔŋko ka n Duuma Naawuni nam ka zaŋ ti puli niŋ a nuu ni, tɔ kum din kum ti. Ali, Ŋɔ din chɛ yɛtɔɣ shɛli man bɔrila n liɣiri na kɔbiri ayi m-baai. Yi sa n-lan bɔra, yi sa n-lan bɔra, zaŋ ya liɣiri niŋ ma na ka n chɛ. Mi n-nyɛ yi nyɛ n ti, ka mali ti kura ban ni sa ma ŋɔ ŋuna simiti ka bɛ niŋ siili puli niŋ ka bia yi sa n-lan bɔra, zaŋ ya ma liɣiri niŋ ma na ka n chaŋ. Amaa mini ŋun pahi suɣuri man dee ni kpe yili ŋɔ ni na, Naawuni zuɣu ka bɛ deei liɣiri maa, naɣila deeda ka n man bi dɔɣi, man bi dɔɣi, man bi dɔɣi, zaŋ ya man liɣiri ti ma ka man chaŋ. To dama yi yɛn yo ma mi ka bu ma, di zuɣu yomiya ma ka bu ma ka n chaŋ ni pahi suɣilo bo. Ŋun ka a yɛn yo ka bu, ka man ka a yɛn yo ka bu. Ka ma yɛn a yɛn yo ma mi ka bu ma, yomiya ma ka bu ma ka n yi, zaŋya ma bini ti ma ka man chaŋ. Ŋɔ din ka bali, ŋɔ ka bali ma, ŋɔ din ka bali ma yaa, di mi ka. Di ka nya yili chandi, di mi ka zaŋ garigi kpamba. Zaŋ ya liɣiri ti ma ka n chaŋ. Ŋun pahi suɣuro mani. Yin ŋɔya, a bɔra nyin pihimi siŋkpila man liɣiri ka n bɔra. Dama n ku lan kana yi yili ŋɔ ka yi tiɣisi ni yi bu ma. Man yiŋa n-ko m-beni man ka so naɣila Naawuni. Man mi zaŋla n daa teei zaŋ tam ya ka yi naan lan tom pa ma sɔɣi ni Naawuni n-niŋ ya ni n niŋ salo suɣu ka mani n-niŋ ya. Yi kamina ni yi ti kpe n yɛla ni ni yi tɔŋ gba zaŋ ʒili ka n yɛn yɛli ka yi gu ma hal ka yi bia wɔɣira yina. Man bi dɔɣi bia. Man bi dɔɣi bia. O ni di yɛli ma yi di saɣisir o mi bia maa yɛtɔɣa n-zabiri ma ŋ-ŋɔ n di yiya. O ni kana ti niŋ ka fuhira maa. Yi bi yɛli ni o dɔni ma ka yi ko ya ni o ni do ka bu ma. To o yo ma liɣiri ka buma ka n yi. O yo ma liɣiri ka buma ka n yi. Maa mi yuun ŋɔ n daa chaŋ ti yɛli ti Di bi nya ma. Di zuɣu ni yɛn yaa yi yaa di lee niŋ dabisa ŋɔ maa sunsuuni di pa shɛli ti ni su kom ti yi su kom naagi ka n lee chaŋ diri ti kom na ti deei n ti kɔhi zaŋ lɔhi din ka n ku bɔri ni n zaŋ taai. Hali a bɔri gba nɔhi maa ni yuŋ ŋɔ maa ni kpari ni kpari zaŋ chaŋ ti puhi na. A yi ka bukaata, a yi ka bukaata din ni zib a manim zuɣu nti kpi n-yi sambani n-kpɛna, ka a manim mini bɛ samnim mali taba. Zilim balli ka a yɛn zaŋ niŋ bia ŋɔ dɔɣibu zuɣu kaman chɛ bia dɔɣibu ka ʒiya kaman paɣiba n-dolisiri shinshɛli a ni dihi ba ŋɔ maa. A ni dihi ba. A hali daliri maa n daa kpɛri di dambili saha ka dambili kuli niŋdi ma maraaba ka kuli dandi duɣubili kurkurkurkur hali ni bi du di daa kula man dari maa kaman man yaa lali ka a tum maa di pa shɛli ka a di zuri ma ka man yɛla din je dama a mi man ka man je lala man bi dirila a yirinli ka ka o zaŋ kpɛ duu ha ka ka di guui na n-tuhi ma so dundoli ni ka n gba kuli zaŋ dundoli maa ka saɣi ka Bɛ nyɛla bindirigu n-diri maa. Kamiyana, nyama, kamiyana, kamiyana. A yi yɛlli maa ni kpuɣiri ŋɔ ti ŋmani maa ni. A yɛn gɔn niŋ shɛm. A baani ka zuɣu ŋɔ a di mali tuzo bihi anahi ka na kuli dɔri ti tooi tali n-na yi gɔri gari ka di ŋɔ di siga pam. N zaɣ kurili Asiba zaa ka a ni lɔri noli. Ni nyɛ ti zaa noli, ti zaa noli ku yin kuli yi ka chɛ ti shɛm ni a kpi lan kpɛra paati ka nyɛ sakɔsi tɔbu. N zo yili maa ni pahi shɛm maa, yi gba zaa ka bihi n-lan nyɛ ya. Yi tab yi kul dam biɛla, bɛ gba kparila nyɔŋ polo nti ku paai. Hii! Ka yi gba yi zaŋ yi zuɣu ʒi nini polo ka ti nya ya ni a ni yɛn tum o tuma shɛm. Ka ti gba be yi ŋɔ maa niŋdi biɛlabiɛla, yi ni ti yɛn kuna. Yi pa shɛli ti sani, ti ni yi bi nya, amaa yi ni yi chaŋ ŋuna, yi nya, dama yi wali wuɣi yi napɔŋ fɔŋ, ti daadua bela yi zuɣu ni ŋ-ŋmala ʒim. Ka nyɔŋ polo kɔŋko mi ku kpe Tamale daa ŋɔ ni. Ma pumpɔŋɔ Tamale daa ŋɔ gba pa leela dee nyɔŋ ni ka bihi beni ʒiri kaaya nima. Yɛlimaŋli. Yi gba yi ku kpe nimaani n-nya turo ka o daara. Nyɔŋ ŋɔ polo di ni yihi chaaji zaŋ chaŋ n-ti ba ka bɛ chaŋ maa di gba zaa dachɛri na nyɛli. Amaa Tamale daa ŋɔ ŋɔ a biɛhi ku neei ka yi gba tabi yi naba ni paai a ni baŋ yɛn niŋ shɛm. Hali yi kuli bi nyaŋ kuna ka yi puli ŋɔ lee pali. Alhamdulillah. Ma ti jɛm ti chaŋ ka so ti ka ti ya ka ni ka ti bɔhiri ya samli ka di bi yo ka di ka ti bi yo. Ka biɛri yɛltɔɣa ka o ku tɔɣisi ma. Bɛ ni daa kana ti bɔhi ti sani maa daa yom din ka a daa niŋ di puni. To chamiya. Di naɣ ni biɛni mi. Ka ti kuli fabili fabili shɛm. Yɛlimaŋli a yi kana ti lihi miisim maa di to ti pam. Ka biɛla. To bihi ŋɔ maa ti ni yɛli ba ya bi cham ti baŋ bɛ ni yɛn niŋ shɛm. Hali ban yi bi ʒiri kunna ka bɛ puli lee pali ka di pa so yɛla ni ka bɛ kpe bɛ woligu laɣiri maa. Bee wula ka a niŋ? Yɛlimaŋli. Ti gba zaa yaa ti yi di baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm zaŋ chaŋ ti ti ku yɛn yina la bee wula ka biɛhigu maa lɛbigi bee wula ka di niŋ? Ka ti niŋ maa wula ka ti yɛn niŋ n-gbaai a? A ni yɛn ti gbaai maa wula ka ti yɛn niŋ? Yɛlimaŋli ŋuna mali na ʒini chaŋ lala kpɛm maa sani. Tiri dolisi ha chaŋ ti nyɛ hali di pa zuŋɔ Naawuni be so tiri chaŋ ti nyɛ n-zaŋ ti fabila sɔŋ n-nya nyaŋa la ka o di yɛn sɔŋ ti ka biɛhigu maa lɛbigi ti taba zaa. Ka kuntaŋ din ku yɛn yihiri ti vi ni. Kuni hali kuntaŋ maa gba ti nya ti bi zaɣisi ŋun beni ka jaali niriba ni. A yɛtɔɣa maa yaa di shira ti shiri chani kpɛbu maa zaa n-ti shiri yi ni a ni yɛn tum tuma shɛm. A yi mali lala. Pɔi n sɔŋdi ŋuna. Bɛ ni yɛli ya shɛm maa pali ka bɛ yɛli ya maa. Pɔi ka m mi ti yɛn kpe n tuma ni, m malila buɣili dam. Ŋunkam kpe, shee ka o nyu li. Diɛma! Nyuma! Sato! To a nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ ka yi yi maŋa m-pahiri bundaamba ni. Ya zuŋɔ yi lɛbiya bundaamba maa. Yi lɛbiya bundaamba maa. Yin yɛli takahi shɛli kam din diri ya maa, di yihiya ka furi, di lee mali bimbɔra. Nɛli ka yaa nɛli. Din beni bee bukaata nim mali pɔi ka yi mi bukaata ti yɛn mali di yɛn malila bidibisi di yɛn malila bidibisi Ningo waɣa kaɣila n-ku nyɛ ba gba ŋa ʒini. Lala bidibisi maa ka yi yɛn zaŋ di laɣiri tim ma. N-nyɛ ba taɣi n-ti shɛli. Wai! Ti yi zaŋ ba ti ka ka nyɛ laɣim ba ni nyɛ N-nyɛ ba taɣi n-ti shɛli. N-nyɛ ba biɛhiri shɛli beni di nyɛla nɔbihi sɔribu ka daa di kani. Ka yaa nɛli din beni din mali taɣiri shɛli din ŋɔ yinim yɛn kpi yinim ka ti yɛn zaŋ taɣiri bukaata yaa yinim ka ti yɛn zaŋ zaŋ ku laɣiri bukaata maa. Ya ka daa di bɛ yɛli shɛli beni di nyɛla wahu maa ka lihiri agogo maa. Din di niriba beni ka a di ti ti li. Eeh di zaa beni. Di lihirila ti ni yɛn zaŋ shɛli n-zaŋ ku bukaata maa n-ti lala laɣiri ti ŋɔ maa ka di tum tuma. To mi ni lihi maa ya bihi maa du ni zaŋ di lala tim maa. Ka mi ni ni ku zaŋ ya bihi maa zaŋ ti laɣiri ti ma, din ŋuna yɛn zaŋla yi maŋmaŋa n-lee zaŋ ti ti ma n-zaŋ ti yi bihi maa. Ti wumya, to amaa ti gba ni mali suhibu shɛli ni ti suhi ti mini ya ka m bɔri ni Naawuni zuɣu na ka lan bɔri. Ka yaa nɛli! Kɔŋ ʒira. Ɛɛ, labimiya yiŋa. Di mi nyɛla nyɛvili pɔhili ka yi paai yiŋ bee ka yi kpalim soli ni. Dama yi nyu buɣili dam. Nyɛvili pɔhili ka yi paai yiŋ bee ka yi kpalim soli ni. Dama yi nyu buɣili dam. Ni dam be duu. Yɛlli mi be dini. Zuɣu piiya ti ma. Man maŋmaŋ ni zani m bia maa zaani, dama man bia maa zuɣu ka man di diri lala bini ŋɔ maa. Ni lee nyɛ liɣiri ka o di, ka n gba suhu maagi. Tɔ! Ka mi ti nyɛla di ʒiɛm ni di yi pa ti zaɣ yino kam maa, man mi di pun zoogi, dama man dɔɣ o mi ni doo ka o ti paai shɛm ŋɔ maa, di tu ni o gba yiɣisina dɔɣ o maŋa. Di zuɣu man yɛlimaŋli man dini maa ni niŋ zali m bia maa, n bia din mali liɣiri dira. M ma n-wumdi a noli ni. Yaa yɛli ka di ne a gba saɣi ti. Buɣili dam. Nyamiya buɣili dam. Diɛma. Nyama. Nyamiya. Yi bi nyu laɣifu maa ku deei. Nyamiya. Tɔri di viɛla. Paɣinya, Naawuni be suŋ ka yi sa kana. Yɛn Naawuni be suŋ sa labimiya na. Ka chɛ laɣifu ŋuna yi daŋ maa yuli laɣifu. Yi daŋ maa nyɛla laɣiri maa. Laɣifunja, ja laɣifunja, laɣifunja, n-ja laɣifunja. Laɣifu kam kam, laɣifu ka kpam, laɣifu ka kpam, laɣifu ka kpam. Zirib. Ashim. Ashim, a zaɣisiya ni a ku pali alikauli maa. To ni chaŋ ti be shɛli maa, yi bela nyaɣisim ni ti ni chaŋ ka a ti nya. Yi lahi bela tom ni Ashim ti ni chaŋ ka a ti nya. Ma, bɛ yuuni ŋɔ puuni, Naawuni polo na puuni wahala maa pa zani la taɣi yi. Naawuni gafara, ni ka waana di kuli yɛli ma. Yuuni na ŋuna Naawuni gafara, an haji maa an chaŋ ŋɔ. Ka chɛ zuŋɔ din tariga m ma kpe ka yi ti yɛn deei. M bi tɛhi ni m bi tɛhi ni lan labi pumpɔŋɔ. Ka chɛ m ma ti yɛn ti yɛli kura o yi di wahala. Di zaŋ gbaai ma n-doro. Naŋgban tɔɣu kum. Di zaŋ gbaai ma n-doro suhupiɛlli maa bi yaɣi. Ma tɔri lee beni yaa. Buni ŋɔ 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 yi ŋmeli mi shito shɛli zala palli ŋɔ maa zuɣu ku lahi ti nyɛ ŋun tooni palli maa zuɣu. Din ŋɔ n-kuli yooi li mi din che ka n ti tooi ʒiindi li n-lee niŋdi biɛla biɛla. Di kula puli na ka m pii maa niŋ. Chɛri a chɛri. A ni zaŋ a nuu suɣi bini maa a ni nya. Ma dinzuɣu di ku be din bala Naawuni daafara. Mani n ka ni pun yɛli maa, Naai na bi kpi ka bi yihiri tahima, ni ŋun kpi yihi tahima, yi lee ku beni ŋun malimi laasabu. Ka din ka ti gba ti nya du viɛlli n-ʒiya teei ti naba ka do kuɣ viɛla zuɣu n-nyuri dee silimiin kom. Nia shɛli a ni lɔri maa, Naawuni pali li ti ti. Naawuni pali li. Ma, din lee muɣisi ma yaa, Naawuni zuɣu yi ku ʒiya ti teegi m ma yɛla. N yɛlila m ma Shɛrifa. Naawuni zuɣu, di muɣisi ma pam. Din ka n di yɛn yɛli ka jɛmdi yɛli maa, dama n jɛmdi ti yɛlila ka di ŋmanila ŋun nyɛ o dini. Ya ŋun nyɛ o dini, Naawuni mi ni di ni bɔr o shɛm m-bala. Di bi niŋ o zuɣu. Naawuni ku bɔr o dunia shɛm la ka o niŋ o. A nyama ka kafuni piɛla be zuɣusaa, kafuni piɛla, kafuni piɛla. A ti so binchɛrili ŋɔ, a bi kuna fɔŋ ni, O ni taɣiri, o ni taɣiri. Ti daa ti bol o pɛɛn. Ali, Naawuni zuɣu Naawuni ni gbaai ba shɛm. N yɛrila m ma. Kulamma. Naawuni zuɣu m bi baŋ taali shɛli ni tum o. Zuŋɔ daba ayi m ma ku taɣimi. Ka di nyɛ wula? Nyama, hal ni lan yi daa puuni ka da bindirigu mali ma, Naawuni zuɣu m ma ku di. M bia dama maa bi mali. Din pili saha shɛli maa zaa di daa tu ni a yɛli ma. M bi baŋ binshɛɣu din tahi li. M ma ku taɣimi Naawuni zuɣu. Di muɣisi ma pam. Ninsal mi dɔɣirila bia ni o ti yiɣisina n-gbiba, ka suhupiɛlli wula ya? To ma di nyɛ laa ka m ma gba niŋ ŋɔ o bi mali. Di bi niŋ ma nyaɣisim Naawuni zuɣu. Because tin ka ti be luɣ shɛli polo ŋɔ maa, wumpaɣa ni nyɛli ni a zaŋ ni a niŋ wula ni a zaŋ ti Naawuni. Daa bi niŋ laa ka n zaŋ yɛtɔɣa bibihi n-zooi ka a maŋa bee ka lala. Amia, paɣa dɔɣirila bia, eh, ni o gba ti lihi a daanshɛli. M bihi a ni yɛli ma yɛtɔɣa shɛli ŋɔ a di muɣisi ma pam n ku ŋmaai ʒiri ka di o be duu. Dama a ku chɛrila a yɛtɔɣa maa tiŋ biɛri ni kpe nti paagi o. Because n lihirila m maŋmaŋ biɛhigu bee ka lala. Hal ŋun yi bi nya binshɛɣu gba, man lihirila m maŋmaŋ. Amaa baŋ yɛtɔɣa maa ni kpɛbu, di bi tu ni m ma je suli niŋ a o nimmoo. Biɛri yɛtɔɣa maa di biɛrimi pam, Naawuni zuɣu bɛ yɛtɔɣa maa biɛrimi. Wumma, baŋ din ni kpɛbu, mi ka a zaŋ suhuyiɣisili kpe nti yɛli ma yɛtɔɣa shɛli, m miligi o suhu. Aomi, n je din yɛn miligi ma suhu m-baŋ ŋɔ. A ni yɛn yɛl o nyin baŋ ŋɔ yɛli, Oi, ma su deei be pam, n niŋ o ka a ti niŋ ka o deei. Biɛri maa, n kpe nti nyu ka kana. Ni baŋ ni n yɛl o Di nyɛ binshɛɣu kam. Naawuni zuɣu m biɛla, m bi fiili a ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa zaa. Ah! Ali. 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 Zanzali, zanzali. Diri baŋli maa ka bɛ ku bɔri. A doli dini m-bala ka bɛ tooi. paɣa biɛla maa. Ma ka bɛ ma bu ma din na biɛla. A ku ni zaŋ zali. Ne polo paɣa n gana. Wa kpɔŋ ye. Kpɔŋ maa nya post office side maa. N shɛli maa bi gburisa. Bira mi ka a yɛn dili ka di ku be. Man ahi. Ma ŋun ku yɛli tɔha shɛŋa ka ku zaŋ understand. Ni maa ka sokam pa diri kung fu. Ka sokam dira, sokam bɔri ka shɛli ban bɔri biri tuli ni n-diri. So a ni ti zaŋ salima chaŋ ni ka ti sa yi ti spend. Zaŋ binkɔbitali chaŋ din ku be nyini m-bala. Hafizu. Naam. N ma a bi ka a gbubi shɛli. A mi yɛn di saɣim a ni ka di. Ano saɣim a ŋɔ. Ni biitin biɛri game maa din kpe ka o kɔŋ o kɔŋ. M bo naa nyuya. Ma ka Hafizu nyɛla Hafiz. Nyɛ saɣindila bia yuli maa. Ŋɔ yaa Hafizu mini Hafiz bee di bo zaɣ yinsi. Hafizu mini Hafiz bee di bo zaɣ yinsi. N bɛ lahi maa. Yɛla gba. N se n chaŋla Tochi mini biɛɣu. Alaafee. N se n chaŋ ti kpuɣi n nɛma maa. A chaŋ nimaani niriba yɛn di fiila ka di kuli nyɛ yoo yoo N se n chaŋ ti kpuɣi n nɛma maa. N sabi n gbi. Bɛ daa pun ʒili na ka ti zani nimaani. So n sabi ka ti kpuɣi maa. Ma, a lee ti chani tuɣi biɛla. Ma mi zaŋ nimdi zaa ŋɔ ti saɣim. Ka n leei yaa zaŋ ma tahi mi mini a ti yuli. Ti chɛla bolli li. A ni ŋɔ a mali shili yi yɛli. Ai ti chaŋ ti chaŋ exercise. Ti chaŋ ti chaŋ. Ka chaŋ ti lihi To bolli. di ŋɔ ni dee chaŋ gba yiɣisi bo sariga ka a deei. Ka lahi ʒe bɔri ti bahi. Afiizu maa ninvuɣ biɛɣu m-bala. Bɛ ni ŋɔ ku tooi paagi a puli ni ka a tooi ʒini paai minti dibaayi. Ka bini ŋɔ ti lu a puli ni ka a kuli yiɣisi wuɣi tib m-malila yaa gba naan lihila bolli ka lahi ʒi bɔhim bala. A be pibu ka m be wɔbu, a be pibu ka m be wɔbu, ŋuna m-bala yili ŋɔ, a ku tooi kpɛhi ma. Ma, a ʒila kom? Ma, ma, a ʒila man kpahi ma hali. A yɛli dula palli zuɣu ti bo bindirigu nti ka labina. Wula niŋgbuna maa wula wula pa nyɛ. N ko yɛn du palli maa zuɣu ka n labina. A ni bɔri ni du ti nyɛ bindirigu da. Ti malila bayɛri maa gba walla tii ka bi gba ti lahi mali. O yɛma ni chaŋ shee bolli maa naai. Maa niŋgbuna maa yɛla ti zaŋ a chaŋ ashibiti a mi ʒe a kpɛ ashibiti yɛltɔɣa. A gba niŋ ŋɔ maa naai zuɣu ka di ma ka mara mi su. Ma tin ba shɛli polo maa ŋɔ di lahi tumdi binyɛri shɛŋa nyaanga. Din ŋɔ asibiri asibiri ŋɔ ti ni chaŋ ka a chani paaki ni nti joogiri bee bee keep fit. Ma ŋun yaa ka ti fit keep fit dambu dambu niŋgbuna dambu bɔbɔ batamali maa bi yɛri ban vuhi vuhi maa na ka maa. Ka che mani ko Chaŋ ti register asibiri asibiri maa ka n zaŋ a luɣili chaŋ ti sheega. To alaafee ka n yɛn bɔri n maa. Ali. Ma. N mini a biɛli biɛhigu ŋɔ maa, yɛlimaŋli ka zaŋ o nyanim tuuli ka n yɛn ti ya lala alizama maa. A mini a biɛli yi ni zaŋ yi kpalanzuya gbuni tab shɛm ŋɔ maa, di mali ma gogaligu pam ka mali ma tɛha. Ma wula gogaliga? N yɛli ni di mali ma gogaligu ka mali ma tɛha maa, n yi yɛn yɛli a bee n-wum tɛha ka tuuli alizama ka yɛn di a mi. Ya ka ni bɔla ʒili ŋɔ n-nyɛ n tuuli pun deei lala alizama n-daa n-deei li hali ka a bi wumda. M ma naa ni suhu, man ni yɛn bɔhila bɔhigu, n ni yɛn sɔŋ ka bɔhi bɔhigu. M ma ti ni kul be yili ŋɔ maa. M-ŋɔ yaa, di ŋmari n noli. Di ŋmari n noli. A mi di chɛ ka a nyee nyɔri ma. A yi chɛ ka a nyee nyɔri ma, a ti bɔri ma ka kuna. A tɛha so ni na bɛ ni mali ariziki shɛli n-nyɛ buna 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 ya ka di yina. Ma, ma mi o dini m-bala. N ni yɛli ni o dini, chɛ a bi mi binshɛɣu. Yɛla mi beni pam. Dagbamkpaŋ mi yɛliya ni din ku baai bɛ baa puuni. N ku ba bɛ baa puuni ŋɔ niŋ n-nyɛ li a ba a ba a ba daariziki n-nyɛ lala ariziki maa zaa. A mini o na mi ʒini ka o kuli yɛla lala o diya lala alizama. Ka wula ka o yɛn zaŋ ti nim leei nɔhi n-toori chi bahiri ti ka ti dira? A ni ʒiɛm a lahi pɔri ma. Nyin di chihiri ni a gbibila a nuu ni m-bahira. Ma naa ni so ma tin ku be yili ŋɔ maa shɛm ŋɔ maa n suɣili bɛ nya yɛlimuɣisirili. Bɛ nya yɛlimuɣisirili. A mini a biɛli yi ni zaŋ yi kpalanzuya gbuni taba maa di ni nya yɛlimuɣisirili. Ma naa ni so kali ka a di bɔri ni mini m biɛli ti be. Kadama man lihila ti ni daa be luɣ shɛli polo ka o yihi ti na ti niŋ shɛli polo ŋɔ maa. Voli ni ka ti daa be bee ti ni daa be shɛli polo maa, biɛɣu daa na mi neei ka ti ŋmaai mɔri n-doli n-zali noli ji pam. Ni biɛɣu daa neei a dirila Naawuni yɛli ni a di shɛli, ka nyu Naawuni yɛli ni a nyu binshɛɣu. Hal a biɛri yi di bi zaŋ ti ka kpi, ka n Duuma la Naawuni di koli ni ti yɛn paai na mi ti kpe fom ni n-nyɛ du viɛlli doli tiri ya mini maa n-daa pun ya, ya ka ŋun kpi n-yihi tahi ma. Nyin yi di yihiri tahi ma ni a naan ku nya li maa, amaa m bi yihi tahi ma ni m bi dama Naawuni na bi teei ni m nya. Daa bi gbaai ni yɛla shɛm maa. N gbaai a ni yɛli shɛm maa, amaa m ba yɛma a ni wum yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa di gbaai ma dabiɛm pam. Kadama n di bi tɛhi ni a naan n saɣi ti ma laafee. N lihirila m mini m bihi ni be shɛm. M bihi ni zaŋ ti kuna yili ŋɔ hal ni zuŋɔ ka be ti biɛhi shɛli. N yɛli, Ee ma. A n naan ku saɣi di ya laafee la? A di ma Ka n ku di ya laafee la ka di wuhi ni n zɔr a mi bee a biɛli maa ka n zɔra? Ma naa ni suhigu. Nyaali. Naa ni suhigu. Oo, nyin pun tam maa. Ma naa ni suhigu. Ka daa bi tɛhi a suhu ni n ni kul ʒiya ŋɔ ka yi yɛn bi lan bɔri a yili ŋɔ din tooi niŋ bee a bi tɛhi ni di tooi niŋ maa mi? Mi. Man dee ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, a yi bi saɣi deei li, ka a saɣi deei li, m bɔri yɛtɔɣ shɛli. Okay. Afizu, a bi bɔhi bɛ mi bi yɛla. Afizu, man ka a mɔra bee man ka a fuhiri laɣiri? Afizu, n yɛn chɛmi ka a ti nya noo pindi ka mi ni laɣiri. Mɔbu kam m-mɔ a ka a zaɣisi ni a ku saɣi ti ma. Pumpɔŋɔ n yɛn zaŋ a mi n-ti n yab nyabu zuɣu ka o mooi buɣim ka chɛ nuhi, ka a baŋ ni tiŋ yi waɣa tiŋ be di tooni, ka baŋ ni bɛ sula bihi mini kuŋkɔna ka bɛ mali di ni. N yaba, Afizu ka n zaŋ tiri a ŋɔ ni a ŋubi sabili ŋɔ. Afizu daariziki zaa ka a ŋubi li. Afizu ka n zaŋ tiri a ŋɔ n yab nyabu zuɣu. Ŋubili ni kali Afizu ka n zaŋ li tiri a. O naa naagi o birili. Naa naagi o bira kam. A bi yɛli din beni a ku nya faabu. A bi tɔɣisi din beni. A nuu maa din kpalim dini. Tom a noli ni. Tom a noli ni. Tom a noli ni. Amiliya, yɛlimi din beni. Pala a ni kpi duu ŋɔ ni. A gba di lan bɔhiri yi. Tɔɣisima! Amiliya, yɛlimi din beni ka nya faabu. Tɔɣisima! N ku tumla tuumbihi ŋ-ŋɔ ka gom n jilima maa. Shɛba n-kana ni deei. Ni n ku bukaata shɛli tiba di ti lahi n ku naami ka maani ka yɛn mali ti lahi ŋɔ sɔŋ lahi sɔŋ la n lihi n kpɛri gba ni to Ma, a kana tuma daa shiri bala. Ali, Afizu. Afa. Wula. Wai afa chaya. Nyabsu ma afa. Chere tale. Kai. Chere tale. Chere tale. Ma ka bɛ maa yaɣa nyɛli ma gba ni baŋ a nyɛli shɛm yaɣali yina. Kamina kamina gbaami bɔɣu gbaami bɔɣu. Masalima a nyɛla alikauli sɔɣilana nyɛma a bi mali Dondiri daa zaŋla o nyɛvili pa talima din yɛn chɛ ka yi daŋ ŋɔ n-yi wahala puuni. Dondiri daa zaŋla o nyɛvili pa talima din yɛn chɛ ka yi daŋ ŋɔ n-yi fara bimbiɛm ni. To ka zuŋɔ o ŋmaligiya ka chɛ ya naagi, ka nyin yɛli ni o dini baami yoli. Kpiɔŋlan Naawuni bi diri samli, to amaa ka lee yɔri samli. Alikauli gbaabu, alikauli gbaabu bi tooi, to amaa ya di palibu ka ti bɔra. Alikauli gbaabu, alikauli gbaabu bi tooi, to amaa ya di palibu ka ti bɔra. Alikauli gbaabu, alikauli gbaabu bi tooi. To amma ya di palibu lan gari alikauli gbaabu alikauli gbaabu bi tooi To amma ya di palibu ka ti bɔra alikauli gbaabu alikauli gbaabu bi tooi To amma ya di palibu lan gari oyo.